Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay canal Ritmos Bolivianos nisqata paykuna wicharichimunku askha mosoq videos chayman kunan ujta wicharichimusani kay grupo Waynawila nisqata chayta qankuna ichapis riqsinkichis manachus riqsinkichis chayri noqa kay yachayta tarini paykunajpata kay raphi es wikipedia.org nisqapi chayta ñawripusaykichis astawan ñawpaqman kunan parlarisaj castilla qallupi runamasinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo el canal Ritmos Bolivianos, como ya anteriormente les había comentado, que ellos subieron bastantes vídeos nuevos, de las cuales voy subiendo poco a poco los grupos. Hoy le toca a Huaynahuila. Y pues como siempre voy a leerles un poco de su biografía, lo que he encontrado aquí en Wikipedia, para que ustedes se enteren quiénes son ellos y ya luego nos vamos a ir a ver el vídeo. Dice, Huaynahuila, Huaynahuila, cuyo significado en quechua y aymara es sangre joven. Es una agrupación boliviana de música folclórica. Se formó en el año 2002 por jóvenes originarios de la ciudad de La Paz: Ramiro Velasco, primera guitarra, Javier Chura, vientos, Rodrigo Cervetti, bajo y Ángel Cruz, charango. Bueno, dice, han realizado giras a nivel nacional como también internacional. Actualmente acaban de lanzar su nuevo sencillo titulado Un Peso. Bueno, ahora ya hemos visto quiénes son todos aquí, sí, los mismos integrantes. Mira, dice Ramiro Velasco, Luis Fer Rebollo, Rodrigo Cervetti, Ángel Cruz, Hans de la Barra, Diego Lampias. Fer Rebollo es también solista, ya hemos visto sus canciones que está aquí en el canal, pueden buscar, está muy bonitas canciones tiene él. Ahora pues nos vamos a ir a ver ya el video. Huaynahuila nos van a cantar uno más y me voy. En quechua sería Ujtawan Munani Chanta Ripusaj. Eso es lo que vamos a escuchar. Y como siempre, lo que yo entienda, lo que sienta con respecto a la canción, voy a comentarles y ustedes también pueden comentar todo lo que ustedes sepan con respecto a la canción y aquellos hermanos bolivianos, pues comenten, apoyen la música folclórica Caraz Pache. Bueno, qankunapis llaqtamasis uyarisawankichis, ¿sí? Sumaqta tukuy imatachus yachankichis kay grupomanta chay chaskita hina apachimuychis, chantapis imatachus riqsinkichis chaytapis ama qhipakuychischu, p'inqachisawankichis kaypi caray. Noqa nini kay bolivianos ancha sumaq munanku takiyninchista, mana ni pipis chay nimatapis nimunkuchu. Mana cosachu. Y kunan qhawarina. Una más y me voy. Autor Álvaro Velasco Sanginés. Huaynahuilas. Ay, Huaynas. Sangre joven. Ahora sí. Ahí para empezar han visto, eso ha sido el casco de Oruro. A ver. Aquí está la Virgencita del Socavón, el casco del minero, es una plazuela, no me acuerdo si ahí adentro es un museo, no lo sé, la verdad, ignoro, ¿para qué voy a mentir? Aquellas personas de Oruro comentar qué hay debajo de ahí, sé que es el casco, lo que yo veo, lo que reconozco, les voy a comentar, la ciudad de Oruro es eso lo que estamos viendo. Qankunapi llaqtamas, qankuna yachankichis, Virgencita del Socavón, Mama Candila nillankutaj, ¿eh? Chantapis kay casco minerokta, chantapis chay casco ukhupi ma yachanichu imachus kasqanta ari, qankuna yachankichis chayri nimunkichisman cosachakanman, chanta tukuy kay rikunchis chay llaqta Oruro, kunan qallarina qhawayta ari. Morenadita. Oh. Oh. Se Si se dan cuenta, cada vez, cada morenada es muy diferente. La introducción de esto es muy, muy gracioso y al mismo tiempo muy alegre. Las máscaras que tienen, madre mía. Supaycunas y diablos. Supaycunas son, se quiere decir diablos. Ah, a mí me gusta. Alguna llaqta más qhawarisankichik imaynatachu qallarimun kay takiy sumaq kusiywan chantapis wajinita makikinchu sapa morenada wajina. Chay noqa ancha kusichiwan chanta munani uyarikuyta kay supaykunastapis nispa tusurina maqariyman. Kunan qhawarina. Una china. Una más y me voy bailando mi morenada. Una más y me voy bailando la morenada. No me pidas que me vaya, no me digas por qué soy feliz bailando la morenada. No me pidas que me vaya, no me pidas. Uy, tiene mucho ritmo esta morenada. Fua. Como para bailar. El pasito ya se han aprendido, ¿cómo es? Cha, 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 cha. Ajá, ajá. Bien, ¿qué puedo decir del grupo? Pues fenomenal, tocan fenomenal, cantan fenomenal, grupo joven. Por eso son huaynahuilas, jóvenes, con sangre joven, ¿no? Ah, y la forma de bailar, la forma de cantar, eso pues transmite, aparte de los morenos como bailan. Ah, aquí es como decir, uno más nos tomamos y cacholita, como se dice en Bolivia. Me hace feliz, por eso estoy contenta. No sé si ustedes sienten lo mismo al escuchar las canciones. Aparte la china también, ahí moviendo sus caderitas pa' aquí, pa' allá, pa' aquí, pa' allá. Buena moza la china. No, nini llaqta más, no, kusisqa kasani imaynatachus kay waynawilas chay hina k'achitu takirimunku, chantapis qankuna yachaqakunkichisñachu imaynatachus tusunku, noqa yachaqakuniña, chay sumaq. Chantapis qankuna riqsinkichis chay ama qhapakuychischu, tukuy ima qhaqarimuychis, chayman hina yanapasun kay takiy runastapis. Chantapis imaynatachus tusunku ancha, sumaq kay laduman, kay laduman, chinapis kay haqay laduman, siki kay laduman, siki nispa khiwirikusan chaypis sumaqta chayqa, sumaq pacha. Kunan uyarikunallapuni, Porque soy feliz bailando la morenada. Y si tú te quieres quedar, grita con todo el corazón, una más y me voy. Y si tú te quieres quedar, grita con todo el corazón, una más y me voy. ¿Qué les puedo decir de la canción? La canción es para divertirse, para bailar, para pasar el momento. Pa bailar y ya está, no hay más. No, no tengo que buscarle muchas cosas. Es para eso, para disfrutar un matrimonio, en un cumpleaños, en donde se pueda disfrutar esta canción. No ganini llaqta masis kaytaki, kanman tusurikunapaj, ma astawan nimapaj tusurikunapaj, kusurikunapaj, chantapis matrimonios, cumpleaños, hatunchis, raymis, chaykunaspaj, tusurikunankupaj, chaypaj cosa kaytaki. Kunan uyarikunallapaj. ¿Han visto ese instrumento? A ver, vamos a ver un poquito aquí, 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 aquí. A ver, a ver. Es, ay, se me ha ido otra vez, a ver. A ver si vamos a poder. Eso. Esta es la matraca. Esta matraca viene a veces con todo tipo de forma, de animal, puede ser de cántaros, de barril de chicha, después puede ser de quirquincho, puede ser un tráiler. O sea, hay variedad. No sé si en algunos países también lo usan, pues digan si lo usan también, si es con el mismo nombre, que es matraca, o es con otro nombre, ¿no? Eso es muy importante, ir conociendo los instrumentos, si son similares o no, todo eso es importante conocer. Qankunapi llaqtamas qankuna qhawarishankichis kay matracata imaynatachus kuyurichin kay latuman jaqay latuman sumaq, Chay ichapis waj llaqtaspi tiyan, chayta tapurini, kunan qhawarina. Oh. Un poco de rock. Una más y me voy bailando mi morenada. Una más y me voy bailando la morenada. No me digas que me vaya, no me digas porque soy feliz bailando mi morenada. No me pidas que me vaya, no me pidas porque soy feliz bailando la morenada. Y si tú te quieres quedar, grita con todo el corazón, una más y me voy. Y si tú te quieres quedar, grita con todo el corazón, una más y me voy. La mezcla que han hecho de un poco de rock y el charango, esas fusiones a mí me gustan mucho, esa mezcla de ritmos, y lo hacen fenomenal estos jóvenes. Las máscaras me gustan mucho, es muy diferente a lo que estoy acostumbrado yo a ver en los grupos folclóricos. Aparte, los cascos son representativos de todos los mineros de Bolivia, porque Oruro es un centro minero donde están, es por eso que el casco de aquí con la... No ganini llaqtamasis kay taki imaynatachus paykuna chaqrunku rock folclore cha imaynatachus charanguta o ch'aqwaku sutikun, ch'aqwaku waqarichin guitarratawan, chayqa sunquyman chayamun, chayman imaynatachus kay waynasman chay p'achakunku kay caretas nin sumaq. Noqa mana rikuqchu kani waj grupospi hinata, kay grupo gustarpawan munani anchata niyman. Chantapis kay tojos qankuna yachankichis kay llaqta Oruro minero, qhoya mina, qhoya nikun, minata. Chayta yachankichis, chayman hina paykuna sumaq kay takiyta aparinku ñawpaqman, noqa kusikuni, kunan uyarina. Banda. Algarabía. Ahí van saliendo los créditos y todos los nombres de los artistas, de los, del, del grupo, ¿no? Del, ahí dice Banda Unión Juvenil. Bueno, Guainahuilas, han demostrado muy bien lo que son sangre joven, ¿no? Eso es muy importante. A mí, la verdad, esta morenada me ha gustado, muy diferente a todo lo que he escuchado. Cada vez van cambiando su forma de interpretar, haciendo mezclas con otros ritmos. Eso está bien. ¿Y qué más puedo decir yo de los artistas? Pues gracias, yo disfruto con toda la música, con todo tipo de género. Trato de aprender lo más posible, de sacar todo, exprimir, como se puede decir, ¿no? De todas las cositas que voy viendo y así me voy cultivando un poquito en la cultura general de la música, se puede decir. Bueno, y como siempre voy a dejar el canal de Ritmos Bolivianos para que ustedes vayan, se suscriban, comenten, den like, compartan con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir viendo variedad de grupos musicales, o sea, grupos folclóricos de Bolivia, en su diversidad de géneros. Hemos visto mucha morenada, no sé cuándo vamos a ver tinku, pero tobas también hemos visto, así, ¿no? Sucesivamente. Noqa nini llajtamas noqa kusisqa kashani imaynatachus kay takiy runasta uyarini, wajina ma kikinchu kay morenadapis, paykuna chajrunku rock, chanta chajrunku folclore, banda, tukuy ima chajruspa sumaj llojsirin kay takiy, chayman jina ñawpajman riranqanku kay folclorenchiswan nisuma. Chayman jina noqapis nini rinaykichispaj kay canalman suscribikamuychis, qhelqarimuychis, chaskita jina apachichis tukuy redes sociales niykichis, chayman jina noqanchis yanapasun, chayman jinataj astawan takiy runas qhawarikusun. Ashkhataña morenadas rikhurinchis, ichapis kaymanta astawan ñawpajman waj takiykunasta uyarisunchis. Kay kamalla kachun waj videokama llajtamasis allin pachi.